Leluur ring TPA Suwung kantos mangkin durung madué pangelola sané pastika. DPRD Bali kantos mangkin wau ngamolihang presentasi kémanten saking makudang investor sané mamanah ngelola TPA Suwung. Risampuné investor pengelola TPA Suwung PT Noi nénten malih ngelola TPA irika, kantos mangkin TPA Suwung durung madué pengelola resmi. Sangkaning punika leluur irika sayan akéh. Sané mangkin TPA Suwung wantah kakelola Dinas Lingkungan Hidup, DLHK, Denpasar kémanten. TPA Suwung majanten setata ngamolihang kiriman leluur saking wewidangan Sarbagita saha kawéntenanipun sayan akéh satunggal rahina. Menurut anggota Komisi 1 DPRD Bali, Nyoman Adnyana, kantos mangkin 40 investor nguningayang yéning mamanah ngelola TPA Suwung. Napi malih akéh sané sampun ngicén presentasi modél pengelolaanipun. Nanging saking samian investor punika, durung wénten nguningayang pamastika jagi ngelola TPA Suwung antuk makudang wiwilan. Mapaiketan sareng prabea pengelolaan, DPRD nguningayang kasiagaanipun nyediayang prabea sané kabuatang. Sampai saat ini belum ada yang secara detail menyampaikan, karena di antara investor yang mau menawarkan pengelolaan, jadi kalau investornya hampir 40 yang sudah datang ke Bali, termasuk investor asing pun banyak. Cuman mereka punya kepentingan yang berbeda dan punya persoalan-persoalan yang berbeda. Jadi secara konkret, kalau untuk dikelola secara tuntas, memang belum ada sih ya menyampaikan angka gitu, angka. Jadi, tapi berapapun, kalau itu untuk kepentingan Bali dan jangka panjang Bali, kalau ingin Bali ini tetap ada, tetap ajeg, dan pariwisata Bali tetap menarik, ya ini harus dituntaskan. Sané mangkin TPA Suwung amung kakelola DLHK Denpasar kémanten. Leluur sané wénten, wantah kagenahang kémanten saha nénten kakelola becik. Riasa miwah Joka, Bali TV.